Langdamlo pulote BJP a-slogan penang anlo, lapen chethang ta chethanglo. Laso angbong pen kachethangnei pulote Achhe Din Aane Wala Hai pen danglok slogan Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas lapen BJP aphan abangke Parivartan Sarkar pusi jasemet chethangponlo. Bonta laso ateng pen chokloma? Langdam pulote Achhe Din ahin le langdam seta KAAC keja atum aphan chotsi Achhe Din chot. Bonta keduk det arat atum aphan abangke Bura Din nangchemandet. Parivartan Sarkar pule langdam seta rat aphan abangke khali bartan chemandet. Lapen slogan Sabka Saath, Sabka Vikas pule langdam setame vikas mate kachingthur adim amatsi ave. Athe ke-ongdung rongso rongbot along nonpu anta kachingthur amongve amatsi ave. Lapen sorkar pen kipi ahemso anta kelongle arong dolang. Lasonthotsi West Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Longdang arat atum along an abangke Parivartan ta ledamde, Vikas ta ledamde, lapen Achhe Din ta ledamde ajok rat atum methang thurpak pensi methang kacheleng atovar abangke chesemar pon nangkoklo. Aphongtin election ahut vote le jokdun setame aningkan ningkan ta loti kehingno abangke chechak nangsi barla apor lote inghan langvung pensi school osomar anta dam nangpo. Lapen ningkreng apor ahut aduk tomon pensi cheleng pon nangpo. Halapu tovar kehingno pen ajok choki chokam amo setame kasiksak pensi chechak nangbomlo. Nelitum ahavar along abangke KAAC keja atum abangke heloving alamlo. Methang MAC Pawan Kumar Rai amat ta vangve. Lapen sorkar pen ajat kachingthur mate sorkar scheme amatsi nangpalelelang. Nelitum arong abangke kejun alang anta ave. Keso ke-un-e ahut anta pe aja-e pensi kachepon nanglok puta ningjepon. Neli arong along dak ajat scheme ta nanglele. Lapen tovar ta nelitum aningkanvang kachebonai nang, kejok nang ke kaita BJP. Pawan Kumar ta vangve. Jok aphan ta dak ke thek ta theklongle, ring ta ave, lang ta jun thai ave, tovar ta ave, kedam kevang ta kosopi. Keso ke-un-e ta kaita piba pe ja aphan si chepon nang nanglo. Hodai ta ningkanvang, ningkan phera matalo. Lapen kesung keboi ta jat ta dak nangrap sa nangrapre. Lapen kevang ta vangve, dak arong ke thek ta theklongle pen la. MAC. Nelitum tovar kave ajok pining kasiksak dolo. Kedamtang ASDC atum kachari ahut pen non anta tovar kesung pen loksi dothak nangbomlang. Nelitum arong ta rong kimi kali, rong barim binonglo. Nelitum ta BJP aphansi kedamtang apor ahut cherapdunlo. Bonta kachingthur asai abangke nangpalele. Non central sorkar pen rat aphan lang kipi JJM ta nelitum arong aphan abangke nangpale ave puta rat atum ningjeponthu. Mar abangke lake hadak rong dovetlo, mar labang thangthi muthe la master atum abangke bang kedam bang siksakpi. Ladak master pulote dak Longdang master, Longdang teacher det delo labang ke dak master atum bang phli pho bak do. Lapu kachehela ta sutro pen chenglok kachai pura puno lapu kedam do, lasi master atum ta ahut pen vang un-edet ta do, dokok ta dolo. Lasi lapusi sulibom he, ko-an arni sitame pu kesung si chechak nangbomlo. Lo kecharli ahin abangke tovar le hingno sitame sai jokje pen dam nangkoklo. Bonta tovar kanglit langbung langplet kedo ahut sonke dam un-e ahut sitame do. Lapen thanbang atum sitame tovar ebeng gari chetekangsi akeng pen kevangthu nang lapuson sitame dolo. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan matha ponra tovar sangti arlong nangkethok anchot sitame nangsemar pipon tha pusi rat pen ning chethepon. Lasonlo mane ladak kedam bang lapu ladak school, college pen chenglok high school, ME school atum abang ke la tovar hingno pure dam un-edet ta dokoklo lapen pu keng pen sitame lapu ahut pen ke dun undet ahut ta dolo he. Labang ke pen haladak abang ke hadak LP school me LP school abang arong alongsi dokoklo. Phi sitame la LP school pen kepar atum an abang ke kedun longle apaksi ke-ong nang. News report, KTV News.